Eihanga rya Congo ryaherize kufeerwa okutwariza hamwe abantu baingi ahabw'endwara ezi, ekireteire baingi na munonga abanya-Uganda kugira obwoba omu mitima. Aba n'abashuubuzi na munonga abakukira kuza omu nsharo n'abakushoborora aha nsharo. So please we need the government to help us to put in more efforts. About Ebola it is making us worry. Ffe bana Uganda tugenda kwekuuma, ekikulu tube nga tunabako nga tukola ki, tuyampalako ku masiki. Godfrey Kabyanga Baruku ori minisita wa za kanyabwengye hamwe n'okuhabura eihanga obagana na TV West naagira ngu gavumenti eriyo neekora obucweka ihembe okureeba ngu yaasirika abaayo. Ensure that the Ebola doesn't spread to Kasese but also I appeal to the people to be very very careful, first of all to ensure that they report any case because Ebola is the symptoms, some of the symptoms are known. Omuhwezi wa RDC ahabwa Kasese nawe hariho nk'oku yahabura. We are trying to take charge of the porous areas of the border, far from this one, because areas from Chisoro, Chitoma, Chiraro, those places up in the mountains. Ihanga rya Congo kutwariza hamwe nirimanywa nk'ihanga erikukira kubarukwamu endwara na munonga ezo ezirikutiinisa. Gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Kasese. Bakansala ba Sheema District.